Ha? Itum ani marli atum abangke footpath along si han ejor. Laso Komol Jain atum Hanuman Bhandar atum abang, atum abang dak pini ke AC ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantulo kangtonpo ke ante. Mantulo kangtonpo ke. Mate chechak phrong nang ma. Mane phophe tik ni, phophe tik abang chechak dunpo pu tong thai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February chiklo. Areng keso, KSA klembangphu atum, song klembangphu atum. Pini nalo atum so kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma un-e atum. Komane song si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dundelo. Pena meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutko ke la. Roy Bikiri. Roy Bikiri aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangche-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mane atum che-en rep rep lo. Ingpu ak lo. Neli abang a case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bikiri atum ta chingpu ak jo. Laso Roy Bikiri non chingki chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi kimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir un-e ke laso Roy Bikiri ke. Methang si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hichi non laso alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudun lo. Choi lo non laso Sri Mongol ke. Itum amun atum sitom piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bikiri along ke ha ingkir lo pen ke pini arni lang ejoi junam de lang. Sri Mongol along ke. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni anta dak lang ejoi junam de lang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir nangji pulo along si ingkir cheklo non pini arni ke. Ingkir nangji pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Dak si itum ke piri chonamdam pini. Malo chokche ke methang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu ak amonit aphan ne chek nangji pu la mang chot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nangji pu matha thip nangji. Ilitum paplangdetlo pulo tangte kaphere thai sirdetlo, jirlo phirlo le abang atum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han anta lo, an anta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nangji pusi neli ahin pen ke pachinidunlo.